Charles Kam Guan Iliana, ci nɛ welcome kä Wednesday. Kɛnɛ ni̱n te kɔ̱kiɛn ni̱n ci duɔth. Thank you. Ji̱n ɛ kä mute yɔ. Okay, cä ŋu lar dee go̱o̱r dee Thursday dee kam gua̱n muɔc mi jakä kɛl kɔn kɛl. Yeah, ci rɛp mi cɛ kac raar. Yɔ mi ci lɛ luny jɔk ba kam, but unless second kɛl kɛn man muɔc. But cɛn ci more in turn. Oh, kä man muɔc liɛŋ kɔ. Okay. Thank you. All right. Thank you, sister. Ni ku kɔn naŋ kä Wednesday kɛnɛ Thursday. Gɔaa, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thursday diɛ bä luɔk go̱o̱r kɛ jɛ walɛ. Gɔaa, yɔ bi David kiɛ gat cu dee kɛn ilɛ luäk. Okay, kä gɔaa, thank you. Okay. Gɔaa, kɛnɛ ram kɛɛl ku kɔn luäk kɛ kuan naŋ ni kɔn kɛ Wednesday kɛ jɛn gɔaa mɛ. Gɔaa. Canɛ Kuoth Nhial luɔc tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ kɔn kɛ run waŋ ɛmɛ kɛ ɣöö banɛ riet kɛ bi kɔn kɛ ben lat. Wednesday ruacɛ from despair to hope. Kiɛ mi jiɛn raan rɛy cucä. And then kä ci lɛ tekɛ ŋa̱th. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th in dɔ̱ŋ ruac kɔn thi̱n gua̱a̱th mɛ lɔ̱ŋ ɛ ɣöö puc. Sometime la tuɔɔkɛ ce̱tkɛ min canɛ ji̱ mi nan kä Tuesday ɛn ɣöö mi te kɔn rɛy cuc mi di̱i̱t. La tuɔɔk ɛn ɣöö päl, la pal ni Kuoth ruëëc. Sometime bɛ ŋäc kɔn lua̱ŋ bumädɛ. Duundɛ la car kɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ canɛ pɛn rɛy ri kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi banɛ lɛ gui̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ci Kuoth cɛ kɔn pa̱r wee ca kɔn thiec mi nanɛ David kä Tuesday ɛn ɣöö Kuoth derɛ kɔn pa̱r wee ɛ puc. Ɛnɔnɔ. Ca lar ɛn ɣöö sometime Kuoth puɔ̱nydɛ la jɔɔc a yɛn mi cɛ rɔɔdɛ nɔan ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Kɛ mi ci pɛn rɛy ri kä mi di̱i̱t. Mi thil ram mi guic ji̱ dee luäk kui̱ camdu, kä thil ram mi dee luäk kui̱ cueecdu, kä thil ram mi dee luäk nikä. Kuanɛ jɛ lar yɛ ta̱a̱ kɛ te Jesus. Mëë nɛy diaal ɛ thiëëk jɛ lar walɛ kɛn pua̱t ɛ jiath. Cɛ ri mi cɛ thil luäk mi thiëëk kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Thil ram mi dee lar ɔ kɛn mi tekɛ situation mi ce̱tkɛ rɛ mɔ mi cu pɛn rɛy ri kä mi di̱i̱t. Mi cuɛ thil ram mi thiëëk kɛ ji̱ mi dee luäŋ kɛ luäk. Mi cäŋ cɛ wee guic ji̱ nhial bä la yɛr mi mëë Kuoth bɛ yɛr mi cɛ wäŋ kɛ kum yɛr mi cɛ kɔn nɛn. Ɛnɔnɔ. Mi canɛ cuk guäth mi ce̱tkɛ nɔ. Ya la bɛ jɛ mäth. La jɔɔc ni wä canɛ pɛn rɛy cuc kä mi di̱i̱t mi cäŋ mi tɔt la tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn wä dɔŋ derɛ kɔn tiam. Ɛnɔnɔ. Ca wä nɛy ti ce̱t ti te ca bok ni di̱i̱n te ca gɔ̱r ɛ kɛn bä. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ naath ce̱tkɛ kɔn. Kɛn feeling ni te tekɛ kɔn ti. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan Kuoth lɛ ni ciɛk bä ɛn ɣöö Kuoth ji̱n thi̱n ɛ puc. Ɛnɔnɔ. Kiɛ dee Kuoth lɛ ni thi̱i̱ bä ɛn ɣöö ŋu ciɛ ba̱ny piny kɛ jɛ mɔ. Ka thi̱n. Ɛnɔnɔ. So the psalmist too faced with a similar situation kä kɔn. Ɛnɔnɔ. Ala bä ca ku lar ɣöö dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk wä sometime ɛn ɣöö i̱ ɛ dɔ̱ŋ ji̱ kɔn rik kɛ kui̱ dueeri kɔn. Ŋa̱cɛ that is another point for debate. Ala bä cäŋ derɛ tuɔɔk ɛnɔnɔ, it does not mean ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ji̱ kɔn rik kɛ dueer kɔn all the time. Ca ku lar lesson ɛn ɣöö ɛ cäŋ derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ji̱ kɔn riɛk bä kɛ kui̱ kɛ ti no̱ŋ kɛ kɔn rik kɛ kui̱ dueeri kɔn bä. Sometime la kui̱ kɔn ɛn ɣöö i̱ riɛk ɛ can pɛn thi̱n ɛ lenyɛ dueeri can ɛ la̱t. La bä dɔ̱ŋ denɛ comparison denɛ jɛ la̱t kä ɣöö riɛk mɛ cɛ pɛn thi̱n ɛ cɛ ro̱ŋ. For example, mi kɛ dɔ̱ŋ ɛ glass ci tiath ɔ. Ki ci mori lɛ ben duec kɛ duec mi di̱i̱t. Ɛ lar ɛ mama diɛ wee ni duec ɛmɛ tɛ mɛ jɛ math thi̱n. Cɛ dee kuany ji̱n duer ɛ tɔɔt ɛmɛ cɛ la̱t ɛ dee cuɔ nɔŋ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Ca ku lar ɣöö sometime wi̱c kɔn ɛn ɣöö rɛy cuc mi canɛ pɛn thi̱n is something is unfair about it. Tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ luɔt, mi ci ro̱ŋ kɛ riɛk ti dɔ̱ŋ i̱ canɛ, mi ci ro̱ŋ kɛ min ci kɔn ɛ la̱t. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th America wä la tɛkɛ bɛl mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi la jiɛn rɛy nath. Ɛnɔnɔ. Canɛ Sam ciök ɛ 13, canɛ jɛ kuɛn. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛŋu mi lat ni mɔ. Kɛ kui̱ ta̱a̱ kɛ min tek mi la tɛkɛ kɔn. Kɛ ɣöö cikɛ nɛy ri ca bɔk ni di̱n gɔ̱r kärɔ̱ ti bä tekɛ feeling ni ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Mɛ kɔn pa̱ny kɔn. Ɛnɔnɔ. Bä tɛ̈rɛ mi dee kuɛn kɔn. Dit ciök ɛ 13. Dee kɔn ɛ tok kä bäth in cä liɛn ɛ wee wä. Kiɛ wä kä 6. Anyhow, an jɛ mɛth cɛ lar ɔ kä Dit ciök kä 13 bäth 1, bäth in jɔliɛn cɛ lar pal kɛ ŋa̱th kɛ min bi ben di David. Bɛth in kɛɛliɛn cɛ lar i̱ bɛ kula amäni nɛy bia päl bia pa̱r wecɔ lo̱ Kuoth Nhial. Ɛ bɛ ku amäni cäŋ kɛl. Kä bɛ amäni nɛy bi rɔ ta̱a̱ kä ɛmɔ. Gal wär kɛ wä nhiam. Ɔ wa kɛ wä, okay. Bɛth rɛwdɛ cɛ lar i̱ kä bɛ amäni nɛy bi tiɛydä bɛc bɛy rut rɛydä mɔ. Kä bɛ amäni nɛy bi jiääk lɔaacdä te thi̱n ni ciaŋɔ kɛ cäŋ dɛɛr kɛɛliw. Kä bi gua̱n tɛɛrä rɔ liak kɛ amäni nɛy. Bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Liŋä kä loc ɛ lo̱ Kuoth Nhial ni Kuothdä. Moc ɛ kɛ buɔ̱m pua̱ny kä cuɛ jakä bi li̱w. Bɛth in ŋuandiɛn. Kä a gua̱n tɛɛrä ci wec i̱ cä jɛ joc kɛ ko̱r. Kä a gua̱n tɛɛrä ci lɔcdɛ tɛth kɛ kui̱ cucädä. Bɛth in dhiecdiɛn. Duŋdɛ ɣöö ɣän ŋa̱a̱thɛ ni nhökdu min thil pek. Kä bi lɔcdä tɛth rɛy kɛnädu. Bɛth in bäkɛliɛn. Ɣän bä kiɛt ni ji̱ dit lo̱ Kuoth Nhial kɛ ɣöö ci ɣä lät kä mi gɔaa. Amen. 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 Kɔ ɛŋu canɛ kuɛn ɛn täämɛ kä jɛn dit gua̱a̱th mɛ. Kɛ nhiam cɛ rɔɔdɛ tok kɛ desperation, cɛ rɔɔdɛ tok kɛ ra la rɔ mi cuc puɔ̱nydɛ. Mi cɛ guiy in wä dɔŋ thilɛ lɛ luäk mi dee thiak ko cɛ tok kɛ thiecni ko thiec in Kuoth. Ɛ wä bɛ mäni nɛy la bɛ jɛn bɛ mäni forever. For example, la guic kɔn dɔŋ mi ci riɛk ben, la guic kɔn dɔŋ ci kɔn ŋäc wä bɛ thuɔk kɛ nɛy riɛk ɛmɔ. Dɔŋ dee raan thiec kä gua̱a̱r in mi ce̱tkɛ nɛmɛ bɛ cu ti thi̱n mi pek tëë kädɛ. Thilɛ gua̱a̱r mi lɛ ben ji̱ biɛ lɛ bä luäk rɛydɛ. Kɔ nyin thiec in nhiam mi ca thiec in dämɛ thiec mi dee ni ji̱ kɛ no̱o̱ ci gua̱n nɛy cɛ dual alɔŋ. How long? La bɛ mäni nɛy gua̱a̱r in. You know, will you forget me? La biɛ pa̱r wec mɛ cäŋ kɛl. Tɛni kɛ cäŋ bi lɛ tin ɛ. Ɛnɔ nɔ. Ɛnɔ. Diɛ wä cie nɛy ti ti kä rɔɔdiɛn. Sometimes mi canɛ pɛrɛ ri kɛ that is what we think. Riɛk ɛmɛ ciɛ riɛk mi bi thuɔ̱k kä dɔ̱ŋ cɛ rɔ luɔc kä rɛw, cɛ rɔ luɔc kä diɔ̱ɔ̱k kä thilɛ luäk mi guic ila bäk thi̱n. Ɛnɔ nɔ. Bi lɔcdu kɛn li̱w bɛ puɔ̱t. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ bä mɛ thuk. Kɛ dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk derɛ ben ma la liak ganku. Ci gat dee nhiam thil, ci gat dee rɛw dee wä. Then ya kɛ gat in diɔ̱ɔ̱k diɛn dee lɔcdu derɛ puɔ̱t. Bi la ni ɣöö gua̱a̱r in bɛ mäni nɛy in ɛmɛ la bä bɛ thuk ni kɔ cäŋ kɔn diaal thilɛ ram kɛl bi la duɔth. Ɛnɔ nɔ. Dee ben bä la juec ci tekɛ juec thaar, ca irɛt thaar, ca irɛt walɛ, ca inyɔk irit. The same thing. Ɛnɔ nɔ. Ala bä any riɛk tin cieŋ kɔn thin sometime la mi de kɔn gɔŋ to a point nɔ bana la ni wä dɔŋ ci Kuoth cɛ nan alɔŋ kɛ kɔn. Ɛnɔ nɔ. Ram ɛ tɛk rik ti ŋuan tɛk jiäk lɔaac. Jɛ ni jiäk lɔaac ni mɛ bɛ mäni nɛy. Juɔc kɛ jɛ bä ji̱ tɛɛrɛ. Ji̱ tɛɛrɛ ti ti but kɛ juɔc ni dee ti bikɛ mäni nɛy. Thilɛ gua̱a̱m biɛ la luäk kɛ jɛ. Cɛ rɔ jiäk ben wä thilɛ luaŋ. Ɛnɔ nɔ. Jɛ ni go̱o̱r luaŋ kä Kuoth. Ba tɛk kɛ guut mi cɛ wä guut ni riet kɛ. Kä bäth in dhiecdiɛn. Ɛnɔ nɔ. Wan nɔmɔ ɛn jɛn the most important thing. Guut in guut kɔn ɛn pal lan. Ɛn saman tämɛ tɛ mi ŋi̱i̱cɛ kɔn. Cɛ nɛ kɛ min ca tuɔɔk kɔn min an a gua̱ndan kä rɛy nini te ci wä. Ɛn ɣöö i̱ ci jaak cikɛ Yecu thiecä kɔn ŋi̱i̱ni kɔ kɛ pal. Ɛnɔ nɔ. Saman mɛ ɛn tämɛ kiɛ bok din ɛmɛ ŋi̱i̱cä kɔn bä kɛ pal ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ pal i̱ di̱t. Ɛnɔ nɔ. Kuanɛ jɛ lar ɛ ram ɛ cɛ cu bɛl ni Kuoth kɛ nhiam cɛ guut inɔ. Ɛŋu dee tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛ dɔ̱ŋ cɛ luäk in go̱o̱rɛ bä cɛ i̱ dee jek mi jɛn in wek guɛy ni jɛ. Kɛ ɣöö dee lɔcdɛ cu ka̱a̱c dee cu la̱t ni te jiɛk. But kä bäth in dhiecdiɛn cɛ wä guut ɛ guut mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. But I have trusted in your what, in your loving kindness. Ɛnɔ nɔ. Ɛ jɛn ɛ ŋääth ɛ ŋu, ŋääth ɛ kɔc lɔaac Kuɔth. Kä ɣöö kɛn riet kɛ tin cɛ lar kɛ nhiam mi tämɛ cɛ jɔɔy in wä bɛ kɛ lɛt di cɛ kɛ luɔc jɛn kä rɔaadɛ. Kɛ ɣöö ram mi ŋääth kɔc lɔaac Kuɔth ŋäc jɛ ci Kuoth cɛ bɛ jääny mɛ cäŋ kɛl, ŋäc jɛ bɛ teni kɛ gua̱a̱th mɛ bi Kuoth bɛ luny kä jɛ bɛ luäk rɛy ri kä jɛ. Kɛ ɣöö ŋääth jɛ bä ɛn ɣöö dɔŋ ɛ kä ŋääth jɛ gua̱a̱th mɛ cɛ wä in my heart shall rejoice in your salvation. Ɛn ɣöö bi lɔcdɛ bɛ tɛth rɛy känädu. Ŋu mɛ lo riet ɛmɔ jɛ ɛn tämɛ. Ŋäc jɛ ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ bɛ jääny mɛ cäŋ kɛl bi Kuoth ben bɛ ben kän. Lo nɔ tämɛ tɛkɛ ŋun tämɛ tɛkɛ hope tɛkɛ ŋa̱th rɛy ri kädɛ. Ɛn ɣöö cäŋ ni mi ci riɛk kä cuc ɛlɔ̱ŋ nɛmɛ bi Kuoth lɛ ni ben bɛ ben lɛ di bɛ ben luäk. Ɛ wa mi la riɛk dan sometime, eh? Ɛn views ɛmɛ tekɛ kɛn nɛy di ca bok ni din ca gɔrɛ kɛn ti. Ciɛ duŋdiɛn kä rɔmɛ kɔn nyɛ ta̱a̱n tekɛ kɔn nɔmɔ. Sometime la car kɔn ɛ ci Kuoth kɔn päl, sometime car kɔn ɛ ci Kuoth rɔɔdɛ nɔan kɛ kɔn. Ɛnɔ. Cäŋ ni mɔ ciɛ view mɔ gɔaa bä we share with it. Kɔn diaal bä la car kɛn ɛnɔnɔ. Ɛmäni mi ci kɔn Kuoth ben luäk bä rɛy pal kɛ min tekɛ kɔn. Kɔ dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ cu thiec. Kä raan ni pay ɛ bɛl ni Kuoth, ɛŋu cuɛ rɔ lɛ wä gɛɛr ɛ bä ni ɛ rɛy pal ɛ dee nyɔk, ɛ bɛl ɛ wä läŋ, ɛ bɛl ɛ wä luɔ̱c ni Kuoth Nhial tɛth lɔaac ɛ nyɔk. Kɔ te jɔɔc ɛ wä te riet da̱ŋ rɛw. Thiec ɛ Kuoth Nhial kɛ nhiam ɛŋu ci jäny jɔɔrɔ. Kɛn then cɛ duɔl ɛ wä nyɔk ɛ riet ɛ nyɔk ɛ gua̱a̱m ɛ duŋ tit. Ɛnɔ. Ɛn ɣöö ɛn ŋa̱th ni ŋu, ɛn ŋa̱th ni nhök, ni nhökdu, kɛn bi lɔcdɛ tɛth rɛy kän kädu. Ca mi la riɛk sometime, mi canɛ focus kä rik kɔn. Kiɛ mi canɛ focus on ourselves. Example noŋä, kɛ tɛ cio̱k dee mi ca kɔc tɛmɛ com jal rɛy pi̱i̱ni. Tɛmɛ la bä bɛc ɛmɛ, tɛmɛ kä tɛmɛ ni mɛ, ten ŋän kɛ run wäl. Ɛnɔnɔ. Cɛ pɛt cio̱k dee ni mɛ cɛ dee ŋuɔk ɛ com mi di̱i̱t. Mi wakɛ jal rɛy yiëër ɛ thilɛ mi ŋa̱c ɛ ni ŋu tuɔɔkɔ. But the moment ni di bä kɔɔrɛ ca riɛm ca luk kɛn ca ben piɛm cio̱k dee kɛn kä ŋu lo̱ny cio̱k dee mɔ. Gua̱a̱th mɔ cuɔ tɛth thin kä cu riɛk rɔ cu tuŋ ni gua̱a̱m kä mi nan jalɛ la thi riɛk. The moment cä wi̱cdɛ lath kä riɛk in ci jɔɔc. Cuɔ lul cuɔ ku tok ni gua̱a̱m mɔ, ɛ la bɛ ci riɛk cɛ ben in tɛmɛ. Kä com tɛmɛ ni gua̱a̱m mɔ bä. Ɛ kanɛ ŋa̱c in wä dɔŋ tɛk ɛ ca cor ɛ tɛm. Ci ŋa̱c in wä kɛ kɛn bɛc la bɛc kɛ cor na. But mi cɛ jɔɔc in wä cä wi̱cdɛ cä lath kä min ci tuɔɔk. Kalas, cu riɛk cu lia̱a̱ ben. In tɛmɛ jiök kɔn, sometime mi canɛ focus kä pua̱nyni kɔn. Kɛ canɛ car ni riɛkdan in tuɔɔk riɛk ɛmɔ derɛ kɔn tiam. Mi canɛ car an canɛ lath thin. Nɔmɔ nɛ riɛk. Gɔaa ni wä banɛ car an banɛ jɛ lath kä Kuoth. Mi wanɛ car an lath kä riɛk kɔn bikɛ kɔn tiam. Ɛnɔnɔ. Ca wä kɛn ɛ tha̱a̱m ɛ te mɛ ŋi̱eec kɛ kɔn kɛ diit kä ɣöö pua̱ny kɔn ɛ. Canɛ bɛ car rɔɔdan rɛy riŋni kɔn. Banɛ car ni ciaŋ Kuɔth in ci rɔɔdɛ gɛr. Mëë tuɔk kɔn ruɔ̱n ɛnɛ tɛk mi ca ŋi̱i̱c ni kɔn ɛ gat cut kɛ cɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ option ni te ca kam David. Ca David jiök Kuoth gua̱th da̱ŋ diɔ̱k mek ni thi̱n. Kɛl ni ɣöö ba i̱ juɔc ɛ ji̱ tɛɛru. Kɛl min dɔ̱ŋ ɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ bi wec bɛ tek ɛ juec. I mean, tɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k te ca kamɛ. Ba riet kɛl mi cɛ wä nhɔk ɛlɔ̱ŋ mi ci David ɛ la̱r. Mëë kuɛ mɛk kɛ wä kɛn yal kɛ rik ti jiäk thilɛ mɛ gɔaa thi̱n. Cɛ kul wee cɛ jiök, cɛ gök, cɛ jiök ji̱n wä jiök ni Kuoth. Ɛn wä ji̱n duäc ɛ ji̱n kɛ wä ji̱n kɔc lɔcdu. Ɣän ca pɛn ti ni nath kɛ wä nath thil kɛ kɔc lɔc mi tekɛ. Nɛn kɔn nɔmɔ nɛn tämɛ. Dee riɛk dee kɛ yiëk ben ɛ puc. But mi ɛ Kuoth moc kɔn kɛ riɛk ɔ ŋueenɛ jɛn kɛ wä bɛ lɔcdɛ ma luɔc ɛ yɔɔk kɛ wä kɔc lɔcdɛ. Kä ɣöö dee kɔn lɛ pɛn kä nɛy ti kɔ̱ŋ. Wa mi canɛ focus kä ta̱a̱ Kuoth in ci rɔɔdɛ gɛɛr ɛ David ŋäcɛ tɛkɛ mi ŋäcɛ kä Kuoth ɣöö Kuoth tɛkɛ kac lɔaac mi ci rɔɔdɛ gɛɛr. Ɛ cäŋ cɛ lar i̱ bi duäcä kɛ kɔc lɔaacdɛ yɔl a wee lɔcdɛ nyɔk ɛ däk. Ɛn jɛn ɛ ŋäth David ɛn ɛmɔ mëni kɔn mɛ jɛn ɛ dee kɔn ɛ ŋäth bä rɛy ŋukä. Rɛy riɛk ni kɔn cuɔn ɛ bä focus kä a riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ puc la tëk na thin ɛnɔ. Juey ɛmɛ mɛ raan käp la tëk gua̱ndɛ. Kä raan mi ca yieth gua̱a̱mɛ kɛ mi ci nɛ mɛ tuɔɔk kä raan la tëk gua̱ndɛ puc nɛ mɛ cɛ bä näk. Ŋueen wä di kɔn focus kä wä tɛk kɛl mi ci rɔɔdɛ gɛɛr ciaŋ Kuɔth ci rɔɔdɛ gɛɛr. Ɛnɔnɔ. Min dɔŋ bä nyɔ cu pal thuk kɛ complain ni kɛ bɛl bɛl ni. Ɛnɔnɔ. Ɛ lɔcdi wä ket ket ɛ gɔw te ci Kuoth Nhial kɛ lɛl ɛ la̱t ba i̱ kulɛ no̱o̱ŋ buɔ̱mɛ kɛn rɛy ŋukä. Rɛy ri kä min ti thi̱n ci pal ci ɛ bi thuk kɛ ɣöö dɔŋ ŋa̱c jɛ ɣöö dɔŋ ji̱n Kuoth mi la te nɔnɔ la bä i̱ bɛl i̱ Kuoth bi ci rɔ cu ri̱t nɔnɔ. Tim kɔc lɔaac Kuɔth tëë cɛ la̱t kɛ run kɛ run tëë kɔŋ. Ɛ wa nyɔk bä ŋi̱i̱cä kɔn ɛn di̱i̱t ɛmɛ kɛ ɣöö dee kɔn mɛk ni ŋu, dee kɔn mɛk ni ɣöö dee ni ŋäth ni Kuoth kɛ buɔ̱m luäŋ ŋädɛ. Buɔ̱m luäŋ in luel Kuɔth in la luel ɛ kɔn dee ni ŋäth ni jɛ nɔmɔ. Nɔmɔ ŋi̱i̱cɛ jɛ ni kɔn ɛn tämɛ rɛy pal kɛ dan ɣöö dee kɔn pal i̱ dee dee. A jɛn mi canɛ mɛk ni ti̱ti̱ ɛ kɛn ti da̱ŋ diɔ̱k tin pay kɔn kɛ lat ɛn tämɛ mi canɛ mɛk ni kɛ. Cɛ wee dual puɔ̱nydɛ kɛnɛ diɛɛr la tɛɛ kɔn. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ŋu bɛ kɔc lɔaac Kuɔth bɛ guieny gua̱a̱th. Ko mi ci dual lɔcdu käp ŋu tuɔɔk ɛ cɛ kɔn lar example in kɛ kui̱ cök kɛ dee ci dual cu käp ni gua̱a̱m cɛ lia̱a̱ cu tuɔɔk kɛ ni liɛw. Ko ci riɛm ni cɛ lo̱ny kɛ gua̱a̱m bär kä luɔk kɛ ni cɛ la mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ŋa̱c ni ci riɛm ni cɛ ku thuk. Ɛnɔnɔ. Mi wanɛ wi̱cdan riet kä Kuoth bɛ dual in di̱i̱t in te kɔn mi la dee kɔn dee näk. Then bɛ diɛɛr lɔaac in di̱i̱t in dee kɔn dee näk kɔmɛ thuk kɔn lɔŋ, especially kɔn nɛy in te kä Western world ɛ diɛɛr. Ɛn bɛ jiɛn lät ɛ bi mɛ te nɛ näk te ŋuan diaal te diɛɛr ɛ kɔn. Ciɛ mani kɔn go̱o̱r kɛ luäkdan ɛ kɛn kä thil ɛm bä luäk ni kɛ gaat bakɛ tuk te ŋuan diaal. Ɛ la bä diɛɛr tɛ piny ɛnɔnɔ ni ciaŋ. Puɔ̱ny ni cɛ bɛc ɛlɔŋ cɛ dɔŋ cɛ lat canɛ bä luäŋ this week. Tɛ te ŋuan diaal te diɛɛr kɔn kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɣän go̱o̱r ɣöö dee lɛ wä guɛl bä kä thil te dee duɔ̱ɔ̱r. Kɛn te diaal ɛ tɔ̱. Ca wä kɛn te tɔ̱ mi wanɛ Kuoth mi wanɛ jɛ la̱th nhiamɛ. Ɛn dual kɛnɛ diɛɛr puɔ̱nynɛ wa bikɛ Kuoth bikɛ ni guieny bikɛ cap kään Kuɔth bikɛ ni guieny gua̱a̱th rɛy lɔaacdan. Mi wä cap kään Kuɔth ɛmɔ mi wee ben rɛy lɔaacdan ɛŋu bi tuɔɔkɔ? Ca wä bin lul. In pär kɛ kɔn cɛ ram ɛ pay pa̱a̱r ɛn täämɛ kɛ gua̱a̱m nuŋ tin ɛŋu ci wä tuɔɔk kä jɛ mɔ. Dɔ̱ŋ di kɔn lar wä cɛ tok wä dɔl ɛn täämɛ kä bäth in dhiecdiɛn kɛnɛ bäth in bäkɛliɛn. Wa bi lul bɛ rɔɔdɛ cu ri̱t ɛ la tok. Bɛ rɔɔdɛ cu ri̱t ɛ la liak Kuɔth ɛ la bi liak ni Kuoth. Ɛn wä cäŋ ci riɛk ben ɛlɔ̱ŋ bi Kuoth bä rɛc ɛ ka̱m liak. Bi riɛk in di̱t in te kɔn nan bɛ rɔɔdɛ cu ri̱t ɛ la ŋa̱th rɛy lɔaacdan. Mi canɛ go̱o̱r wä dɔ̱ŋ banɛ ŋäth ni Kuoth. Min dɔ̱ŋ in ca ka̱m kɔn in täämɛ canɛ ji̱ kɛn ɣöö in tham ŋi̱i̱cä kɔn kɛ pal in dee pal kɛ kɔn. Duŋdɛ ɣöö ca kɔn nyɔk kɛ luäk kɛ Sabbath school gua̱a̱mɛ. Ɛn ɣöö la wi̱i̱ moc rɔɔdu kɛ bok tham kɛl bi cua kuɛn in ni ciaŋ bi kuɛn bi riet kɛ bikɛ luɔc. Cɛ wi̱i̱ cɛ ji̱ bä gɛr ɛn nɔmɔ jɛn kä rɔaadɛ. Go̱o̱r ɣöö bi Yiëë Kuɔth biɛ cɔl. Kɛ ɣöö can bɛ ji̱ kulɛ ŋi̱eec kɛ ca pua̱ny ti deri la̱t kɛ ɣöö deri ŋu kulɛ lɛ di. Kɛ ɣöö di riet ti di kɛn gua̱a̱th kulɛ jek rɛy lɔaacdu. Ca wen in bok di̱n ti ti. Ca käm ni kɛ nɛy tin ji̱ ŋäthä kɛ ɣöö ba kɛ la̱t min ti la tuɔɔk kɛn. Käm kɛ ji̱ ŋäthä kɛ ɣöö bikɛ ciaaŋdiɛn bi kɛn ɛ gɛr. La bä kɛ riet ti tëk ti gɛr ciaŋ ran. Kä nyɔp kɛn riet ti ti ja kɛn nhök Kuɔth kä ɣöö bɛ jɔɔc rɛy ŋukä rɛy tëëkä nɛy ni ti tëëkä ŋa̱th. Cɛ bɛ ku jɔɔc la testimony ram ɛ pär pan ɛn ɣöö Kuoth bi ben ɛ nɛy bɛ tëëkä cäŋ kɛl bi lɛ jiɛn ni mɛ na jiön mɛ nan jɛ Kuoth dee ca cɔl. Mëë cɛ pa̱a̱r kä jɛ cɛ ben loc nɔmɔnä bɛ jɔɔc la ŋun tämɛ. Ɛn ɣöö ci nhök Kuɔth cɛ jɔɔc rɛy tëëkä kɛn rɛy tëëkä diɛn kɛ nɛy ti cɛt kɛ ti tɔ̱. La bä mi canɛ riet Kuɔth mi canɛ nhök kɛ ɣöö bikɛ tëkdan ben nyɔk ɛ tath. Kɛ ɣöö kiɛ kɔn dee kɛ ciaaŋdan dee kɔn nyɔk ɛ tath kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn cu lar ɛ ciaŋ bi dee täth bä nyɔk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ciaŋ mi ci gɔ̱a̱ŋ dɔ̱ŋ dee Kuoth lɛ ni rieny bä nyɔk. Ɛnɔnɔ ba dee ɣöö banɛ riet Kuɔth banɛ jakä ɣöö bikɛ ciaaŋdan bi kɛn ben nyɔk kɛ gɛɛr ɛ nyɔk. Bi kɛn kɛ gɛɛr nikä ba gɛɛr rɛy kä min go̱o̱rɛ. Kɛ sometime tin go̱o̱r kɔn kɛn tin go̱o̱r Kuoth kɛ kɛ kui̱dan kɛ go̱o̱r. Ɛnɔnɔ. Thiec kɛl mi ca thiec ni kɔn guamɛ bä kulɛ kam ram mi bi kɔn nyɔk kɛ luɔk nyɔk kɛ Thursday. Thiec mi guɛcɛ thiec mi gɔaa alɔŋ. How can your trial draw you closer to God? Why, if you are not careful, can they push you away from Him? Ala bä ri kɔn tin jek kɔn kɛ ɛn tämɛ. Ca wä dee kɛn kɔn thiec kɛ Kuoth di di. Ɛnɔ. Kä ca kɔn thiec bä ɛn ɣöö ca wä mi ci kɔn rɔ nik. Dee kɛn kɔn naŋ raar kä Kuoth di. Ti thiec naŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti dee ram kɛ wä luɔc jɛn kä raadɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɣöö rik ti jek kɔn kä ti tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn kɔn thiec kɛ Kuoth kɛ kɛ. Kɛ dee kɛn na̱a̱n kɔn kɛ Kuoth. Kä mi kɛ ti dee na̱a̱n kɔn kɛn kɛ Kuoth dee kɛn kɔn na̱a̱n kɛ Kuoth di di. Thiek ran kɛ Kuoth rɛy ri kädɛ thiekdu kɛ mäthdu rɛy ri kädu. Ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci mäth ɛmɔ ciɛ ŋäth kä ɣöö dee iluäk. But mi ci yath ni bɛl bɛl i̱ piny kɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ and then bia yiëk däk piny rɛy ri kädu. Mäthni ti la jäl kɛl däk kɛn piny rɛy rik ni kiɛn most of the time. Kɛ ɣöö ken kɛ rɔ̱diɛn luäk. Ɛnɔnɔ.